Ağzına sıçıyorum, yandım lan. Adamı kestim. Oha, adamı kestim. Çıplak kestim adamı. Arkadaşlar Ziyeteri klik sesini koyacaktım videoya. Ölsem bile atacağım çünkü bu sahne çok güzel. Ulan çıplak şekilde adamı kestim. Abi çıplağım lan, çıplağım. Lan görmedim arkadaşlar, şu sesini siz duyun. Yani o an Ziyeteri sesini duyduğunuz hiç bilmiyorum, duyun yani. Ben yine mikrofonu ayarlıyorum. Sikseniz bu adamı kesemezdim. Minecraft unutmamışım lan. Vallahi hiç girmiyorum Minecraft. Abi bunu mu kestin? Arkadaşlar kusura bakmayın, videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun, sizi çok seviyorum.